ombaknya kehidupan ini. Tak dapat kami bayangkan betapa lelahnya ayah dalam mencari sejumput uang, betapa letihnya ibu dalam mengajari kami. Ayah dan ibu menuntun kami dengan sabar. Ibu masih tergambang jelas dalam ingatanku perjalanan hidup kami sejak engkau mengandung kami, mengorbankan nyawa demi kami untuk kesempatan hidup di dunia ini. Belum cukup di situ, kau menyusui kami selama 2 tahun, mengajari jalan dan bicara hingga kami bisa. Rasa sakit, rasa letih, rasa perih yang kau alami demi anakmu ini. Namun, semua rasa itu kau jaga untuk kau tukar dengan kebahagiaan. Ayah, walau apapun yang kami lakukan tidak akan pernah dapat mengobati penat lelahmu, tidak akan pernah dapat membayar cucuran keringatmu, tidak akan pernah dapat menggantikan siang malammu ketika engkau harus menafkahi kami hingga kami bisa tumbuh seperti sekarang ini. Bahkan saat sakit, engkau tetap melangkahkan kaki sucimu untuk mencari recehan uang, karena tak ingin melihat kami lapar karena tidak punya makanan, tidak ingin melihat kami kedinginan karena tidak punya pakaian, tak ingin melihat kami menangis karena tidak punya mainan. Semua kau upayakan untuk melihat kami ceria. Ayah, ibu, terima kasih telah mengirim kami di tempat ini. Di sini kami belajar banyak ilmu-ilmu yang tak pernah dapat kami di luar sana. Mendapat ilmu yang luar biasa, dapat ilmu tentang bagaimana memuliakan engkau. Disinilah kami bisa jadi sekarang ini. Ayah, ibu, kami tahu semua pengorbanan ikhlasmu itu karena ingin menjaga tawa bahagia di hidup kami, riang gembira dalam canda kami, puas bangga dalam prestasi kami, sopan santun dalam perilaku kami. Di ujung sujud, ayah dan ibu rangkai nama-nama kami untuk mohon keridhaannya, keselamatan, kebahagiaan kami di dunia dan di akhirat. Masih belum cukup, di penghujung malam ayah dan ibu tumpahkan segala pengharapan untuk kami. Kau adukan pada sang pencipta alam semesta, pada sang ilahi Rabbi. Kau mintakan agar kami benar-benar menjadi orang yang bermanfaat di dunia wal akhirah. Ayah, ibu, jalan kami masih panjang, jalan kami belum sempurna. Kami sangat membutuhkan keberadaan ayah dan ibu di sisi kami. Kami sangat membutuhkan belayan lembut ibu. Kami butuh nasihat sosok ayah. Kami sangat membutuhkan doa-doa mustajabah ayah dan ibu.
tersenyum bahagia di bibir manis ayah dan ibu. Namun dalam hati ini tertanam tekad, suatu saat ayah dan ibu akan tersenyum bangga dan penuh syukur karena Allah kabulkan doa ayah dan ibu yang tak pernah berhenti mengalir. Ayah, ibu, saat ini kami hanya mampu lantunkan secuil doa untuk ayah dan ibu. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, limpahkanlah kasih sayangmu pada ayah dan ibu kami sebagaimana beliau mengasihi kami di waktu kecil. Ya Allah, kami mohon mudahkanlah segala urusan ayah dan ibu kami. Ya Allah, jika suatu saat Engkau memanggil ayah dan ibu kami, berilah kesempatan pada mereka untuk tersenyum bahagia, tersenyum penuh syukur atas kesuksesan kami. Ya Allah, kabulkan hajat kami, mudahkanlah jalan kesuksesan kami, ridhoilah langkah kami. Semoga jalan kami selalu dalam ridhonya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Silahkan peluk ayah dan ibu tercinta masing-masing. Ucapkan, kami sangat bersyukur memiliki ayah dan ibu. Terima kasih ibu, terima kasih ayah. Maafkan kami.